Croeso i'r sesiwn. Felly, yn anffodus, mae yeah. Mae'r sesiynau yma gyd am hanes Cymru. A mae hwn am hanes pennill trist iawn yn hanes Cymru, iawn? O'n i'n ei Capel Celyn. Capel Celyn. O'n i'n Capel Celyn, Celyn Owen, so mae'n mynd i fflydio. Wythnos dwytha, o'ch chi'n adeiladu Capel Celyn. Iawn? So, wan i Dyma Lerpwl! Mae Lerpwl o bell, bell i ffwrdd. Ond, ia, dyma Capel Celyn. Iawn? Dyna ni. Fedrwch chi weld taith? Ydy pawb yn cofio ac yn gwybod beth sydd wedi digwydd yn Capel Celyn? Be ddigwyddodd? Mae hwnna wedi... Um, mae Liverpool wedi... Um, lo, wedi drawnio. O, nath, ie, nath, nath dinas Lerpwl Dwi'n cofio actual di hyn. Ie. Nath dinas Lerpwl rhoi cais mewn i, i San Steffan, y llywodraeth lawr yn Llundain, llywodraeth Prydain, i, i cael dŵr i'r ddinas am bod nhw'n pryderu ac yn poeni am dŵr. Wedyn, Os yna sŵn yn cefndir, pwy sy'n sŵn? Iawn. A wedyn dyma ddigwyddodd wedyn yn anffodus. Um, faint gen i'n eich mm. 8 ar ei ben, Rick. 8 sesiwn. So, os na, oh, os na i joinio ar mobile wan ta? Ie, yeah, gen i wybod. Oce, okay, cool, hold about. Iawn. Oce, okay. dyn ni heddiw yma, dwi'n gwybod beth sydd wedi bod yn gofyn am ers hir. Gofio. Be da chi wedi bod yn ofyn am i wneud? Be? Dych chi wedi bod yn gofyn ers wythnosau wan i cael wneud rhywbeth penodol yn y gêm ma. Chi'n cofio be? Na. Fortnite? PvP. Be? Fortnite? Na. Ddim Fortnite yn anffodus. Debyg i Fortnite. Iawn. PvP. Fortnite. Fortnite. Diolch, mae'n air pocket ma'n fama. Fi wedi ffeindio air pocket. Bydd cael poeni munud, dych chi'n symud y dailiad. Yes, air pocket. Mae'n mynd yn ydyn nhw i fynd dal a gael aros o'n yma. I have wood. I have wood. I have six wood. Yay! Ydyn ni'n gallu cael netherite armor pan ni'n neud rhyw PvP neu rhywbeth? Gei di weld wan. Da, bod ti'n gofyn yn y daf, achos gei di cyfle wan. Iawn, oce. Dwi'n gallu chwarae dal Gwion! Gwion! Be? Gwion! Oedd na rhywun yn trio cilio fi! Oce, bye A bye. nhw wedi gamer rhyw bobl fi'n trio cilio fi. Cilio, fi di cilio. Iawn. Na ni. Pwy? Dwi'm yn gwybod fel gamer Iawn, oce. Fo, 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 fo. Ydy'n cael spectol? Ydy'r peth... Ti'n trio cilio fi? Ia. I might... Ei, nes ti cilio fi? Mae'n y zombies a spiders! Ah! Yeah, mewn pob, mewn pob world mae'n nabod zombies and spiders. Gee. Gwion! Gwion! Nice. Fi o hwnna Morgan, jyst yn testio. Ocê. Gallu mynd... Gwion! Sorry, ie. Nes i colli armor fi! Dwi'n Iawn, gael paid poeni. wood! Aros, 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 Nes aros, i aros. colli o! Matthew, aros. Okay. Aros. Whoa, Gwion! Iawn. Chi'n twtio fy cyn. Peidiwch. Mae'n Gwrando ar chat, iawn? Okay. Gwrandwch, ie, a genod. Gwrandwch. Gwrandwch wan. Gwrandwch, Come on, gwrandwch. Iawn. Be dyn ni'n gwneud wan, iawn? Eisiau chi rhoi pob peth Be, chi dyn ni- efo. dyn ni'n surrounded gyda bedrock. Yn gwbod. swatio gyd off Oh, fi. Iawn. Bedrock, please! Gwrandwch, guys. Gwrandwch wan. Come on, Gwrandwch beth sy'n mynd i ddigwydd. Oce, mae hyn yn hwyl wan. Jyst gwrandwch, oce? Iawn. Da chi'n dweud PvP. Lle mae Dawel, dawel, am Snar. 2 funud. Dyna gyd yn eisiau chi bod, iawn, dawel am 2 funud, oce? Snar. Iawn. Da ni yn gwneud PvP wan, iawn? Felly, dwi isio pawb, pawb, rhoi i'w glyfyddau nhw, i'w bwyall nhw, bwa saeth, arfwys, pob peth yn y chest yma, oce? Yn y gist, oce? Dyma pawb. Iawn? Os dwi'n gwylio, os dwi'n gweld rhywun yn gwisgo armor, neu gyda unrhyw pickaxe neu bethau felly, dwi'n mynd i ostwng lava ar pawb, a mae pawb yn mynd i golli pob peth. So, pwy- Oce? Pawb yn dallt? Let's go for that. Iawn? Pob peth yn y gyd. O chests. Pob peth. Oce. Chest Mae gen chi 10 eiliad. Deian, hefyd, iawn? Dwi'n mynd gallu agor y Torri'r chest. chest. Dwi'n gallu, mae hwn yn wag. Iawn. 10 eiliad. Wain ti hefyd, pob peth yn y gyd. Wain. Wait, mae bob yn pressure off. Ddim yn mynd i allu mynd allan. Ie, Matthew? Wain ti'n gwrando? Ie. Be? Neu. Rhoi pob peth ti hefo yn y gyd. Dwi'n cyd i fi. Pob peth. O beth? Ie, ti di neud e'n barod. Deian, ti hefyd? Ti ddim gyda unrhyw beth. Ie, wel ffordd fi A ma'r hefyd, armor waith. fe. Am y pickaxe, Pob pob dim peth. da ni hefo yn chest ni. Ie, pob peth. Wel, dwi'n cyd i chest fi. Mae rhywun i sad chest, di destroy y chest fi. Wel, hynny ydym. Oh well. Pwy popeth yn y chest, Daf? Found Na, mae yna mwy o chests yna. Daf? Ti'n mynd off, Daf. Okay. Iawn. Okami, now. Mwy o chest yna. Iawn, pob peth. So, 10 eiliad i chi. Crossbows hefyd, Matthew. Right, fine. Dyma dy chest. Na i ddod at y chest nôl. Bob yn y chest. Dwi ddim yn gallu agor dim byd. Stop! Ni sy'n teithio ddim ti. Owain, armor hefyd. Bob dim, Owain. Popeth. Oce. Erle, bob tra'r gwaelod sgrin. Hey, hey, hey. Enw. Oce, so 10 eiliad i chi, iawn. Lava, dod lawr fel arall. 10. Oh, dau bach mwy o armor, please. Ia. Os gen i ddim byd. Ie, Matthew. Matthew. Fi ddim yn cael chest plate. Na ti ddim angen. Ti ddim fod. Matthew. Oh, 82. No, oh no. Matthew. Oh, right then. Matthew, Yeah. Ti'n gwrando? cadw fo, please. Na, nath ni weld hwnna, nath ni weld hwnna. Dwi'n eisiau ti cael unrhyw Iawn, armor, na os gadw. neb i gael armor, iawn? Mae gen i diamond pickaxe. Iawn, hold on a gys. Nes i colli fy armor fi. Nes i colli ar iddo fi drawnio. Iawn, dwi'n dwi gwybod, dyn ni eisiau gael gyd armor ti'n yn y chest. Gen ti 10 eiliad. Please, guy bach. Cael y armor. Na, ti ddim. Ti fod rhoi e yn y box. Wait, mae gen i ti leathery sword. Come on, hwnna beth i efo Minecraft yn fi. Fi'n gael y chest fi rwan. Matthew. Deg Mynd eiliad. nôl ar y Ddim eisiau rhywun i cael y fi, y fi. Beth i Gwion yn neud? Owain, Be? bob dim yn y chest, please. Be? Ie, dwi wedi. Na, na, dwi'n meddwl. Dwi wedi. O, Di yn gwisgo Gwion! diamond armor. Gwion! Ti'n Iawn, gwranda. gyba. Nes ti kilio fi? Yo, hi gyda Nice, rhywbeth well, yn right, kilio fi. Iawn. Diolch. Ti cael Na di efo dim dim byd. Do, o'n gwybod. Do, Iawn. dyma, mae Lew, mae Lewis yn ôl. Mae Rich wedi di dwi'n di dy stwff fi. Na, ddo, paid a taflu stwff fel allan. Dim, dwi ddim di dwyn stwff chdi. Paid a poeni. Iawn. So neb yn dwyn stwff yma, iawn? Oce. Mae di dwyn diamond armor fi. Mae diamond armor chdi fama, os ti'n cofio roed o fama, Owain. So paid â... Dweud allan fel 'na, pwy sy'n dod yna. Diolch yn fawr iawn. Fel drama, oce? Mae'r gaps na, mae'r stwff di cael ei ddwyn. Morgan, neu fab i fi? Ie, ie, ie. Mae di dwyn. Morgan, ti eisiau mynd i'r chest yma? Ie. O na. Clicio hwnna a gweld y diamond armor yma hefyd. Oce, ie. O, Hi nawr. Hwn Dwi'n ma' gallu hwn yn agor chests. Ti isio deud sori rwan, Owain? Ta, beth ti'n dweud? O, dwi'n gwybod. Iawn. Rho fy nôl yn y chest, oed. Oce? Na, paid. Na ni, diolch yn fawr iawn. God, dwi heb dim byd. Dwi just yn vlog. Iawn. Ie, roi popeth. Oce. Sut ti'n Ei, rhoi ei, ei. Chest fi. popeth? Ei, lawr. Oce. Oce. Dim byd. Paid Ti'n rhoi cael gwared o popeth. Iawn. Hei, Achos ni ddim yn... mae yna bobl yn dwyn y chest fi, dwi'n gweld nhw. Dwi'n gweld peth actually disappear. Iawn. Dad, ti'n cysgu yn y blaen, e? Be? Cysgu yn y blaen fan oce? Dad, Daf, aros fyna. Aros nôl yn fan y... Yn y blaen fan oce? Cysgu yn y rhain. Aros mewn fan hyn. Iawn. Deian, cysgu yn o'r Yn blaen, y oce? gwely. Dewis yn o'r blaen. Yn o'r gwlau. Dyna fe. Jyst aros fyna. Iawn, jyst aros. Hei, allan y chest fi. Mae'n creu spawn spot. gweld? Dwi'n gwybod. Wyt ti? Ie, Ma' nhw- dwi'n Iawn. Wyt ti? Rhoi yn diamond armor yn ôl. Oce. Cysgu yn o'r blaen. Pawb angen bod yn Matthew. y same time. Oh, Dewis yn y gwlau gysgu mewn. Diolch yn Na, fawr. fi, Dal i gysgu. Na, fe actual... Fine, fine. Na, Rhan fwya o Na, mae ddim cysgu mewn mwy. Ti yn yn helmet. Ond Ie. breastplate, Dewis, dewis yn y gwlau gysgu mewn. please, don't know. Dyma pawb di mynd. Iawn. Dyma pawb di mynd. Els, Ewch ewch o nôl. na, armor. Els, Els. Gollwng yr armor, please. Beth? Gollwng yr armor, please. Ac y glefydd. Pe? Gollwng yr armor ac y glefydd, please. Dwi'n yn cael Na, clefyd. na, hwnna'n Els rhywun arall, Daf. Els, Els. Gollwng unrhyw beth sydd gyda ti. Tydau fi, tydau fi. Mae Ellen di dwyn fy armor fi. Tydau fi, tydau fi, oce? Ond... Na, achos... Tro fai fi, oce? Fi nath taflu'r diamond Ellen pick. di Mae di dwyn stwff fi. Mae di gollwng yr hwn Fwy fi e. fi fi yn ôl. Cael fe mewn Ond mae ardd neb fi. fod cael unrhyw beth. Na, with rhywun Na, yn cael Els, portal, Els. fydd e mewn inventory fi. Dwi ddim wedi cael fe. Ie, yeah, just gadael e mynd nawr. Na. Paid torri hwnna, Daf. Ti'n Iawn. fod cael Rho yn y chest, oce? Wyt ti'n ôl rwan? Ti'n fod torri fe, Daf. Rhan yn ôl. Mae rhywun yn torri Daf, hwn. ti ddim fod wneud Oce, hwnna. oce, oce. Ti'n mynd i Ti gyda dy rai. Iawn. Torri hwn. Rwan, dwi'n sefyll y chest i stopio pobl Iawn. Mae'n oce, guys. Byddwch wedi. Mae'n iawn. Iawn, Lewis. Ti'n dod yma. Newch chi beth ni? Oce, dewis yn y gwael, Lewis. A ni just di disappear. Then yn dal yn y chest. Da ni'n Dwi'n mynd rhoi peth yn y chest. Dwi'n yn cael unrhyw Ie, beth. mae'n fine. Beth da ni? Fe'n dal yn y chest. Na, fe'n dal Lle ydyn ni? Mama! Els. Glefydd Ie. yn y chest, please. Fi am marw pob tro. Glefydd yn y chest. Rob stwff ti'n chest ti. Pob Oh yn y chest. no. Get away from me. Okay, so control the mouse. Look at her. Iawn, Be diolch. da ni'n neud rwan? Oce. PvP a Oh, PvE mae'n dau eiliad. Jump him out, okay? Go. O, Okay. bon. Hey, Danny Stark! Danny God, Stark! God, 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 God. Lemon, Iawn, dewis yn y gwael, e. Ti'n gallu bod angen bwyd yn y yma. Iawn, te. Iawn, oce. Iawn. Rownd am i gyd. Dwi'n mynd lawr. Els, Owain, a Lewis Dewis, gweld ni gysgu mewn sydyn. Point yma, oce? Mae'n deud Iawn, mae yna gwlau rownd y lle i gyd. Iawn, cysgu'n gwely, a wedyn fel ne. Iawn, PvP a PvE, mae yna swp o pethau rownd y map ma, iawn, i chi wedi picio fyny a defnyddio i gwffio yn erbyn eich gilydd, yn erbyn pawb arall, yn erbyn bwystfilod sy'n yma a pob peth, oce? Okay? Be da ni'n neud rwan, dwi wedi nath i gael fy ladd gan monster, dwi'n ôl yn y lle, dwi'n ôl yn capel cerrig. Iawn. Mae rhaid chi cysgu'n gwely. Cysgu'n gwely. I just un bar o hunger. Iawn. Hey. Iawn, mae rhaid i pawb cysgu'n gwely. Wait, what? Ti'n mynd trio yn? Iawn. Pawb cysgu'n y gwlau. Shulker. Dwi ar shulker. Be da ni'n neud? Pawb cysgu'n gwely. Pawb cysgu'n gwely no, iawn. Dwi wedi respawnio yn Capel Cerrig. Dwi'n cysgu. Ideal, cool, da iawn. Pawb yna. A wedyn mae spawn point chi fyna wedyn, lwch. Oh, Cysgu'n okay. gwely, Owain. Oh, hwnna'n iawn. Owain, Owain. Cysgu'n gwely. Wee. Spawn point i wedyn. Iawn, oce. Okay. Iawn. Aroswch chi fanna, oce? Respawn point set. Iawn, oce. Okay. Be dwi eisiau chi Dwi'n gorfod neud allan. gwffio? So dwi'n gwffio y pethau sydd yma, gwffio gilydd, mae fyny chi. Ond mae yna lot o glefyddau, o pob peth rownd y map. Netherite, o pob peth, oce? Okay? So os chi'n mynd y chest, yn y chest, fydd yna pethau, oce? Okay? Da? Pawb yn da? Yeah. Iawn, off â chi. Dwi Dwi'n mewn y dwi dŵr. wedi sbwylio gwely fi. Dwi'n mewn y dŵr, dwi ddim wedi mynd ar fy spawn set fi. Ie, a O fi. ie, dwi wedi torri fe. Dwi wedi spawn setio. Paid â symud y gwely te, oce? Peidiwch â diristrio'r gwely, oce? Paid. Dewis gwely, cysgu. Oce. Ti'n ti'n fod i gallu gadael ladd tra ti'n Iawn. cysgu. Wee. Iawn. Off â chi, wan. Trio ffeindio hefyd. Trio ffeindio chest. Pob peth. Stuff. Oh wait. Now fi Gael fi. Iawn. Ah, half a heart. Half a heart. And Dwi'n mewn y dwi'n dŵr. half. Ddim yn cael. Iawn. Ffeindio chest. Glyfyddau. Hwffio eich gilydd. Neu be bynnag dych chi eisiau. Ie, ni di Dwi'n half a wneud heart. respawn i top Capel Celyn. Oce, na ni gael cyn ôl wan. Ie, diolch. Marw. So ni gyd dwi angen neud yw marw nawr. Na, Oce. Daf, na, ti ddim. Mae'n mynd i wneud teleport. O, oce. Dwi'n mynd i marw. Na. Yay. Cael Right, paid yn istrio'r gwely nawr. Beth am hyn? Nid mae'n spoilio'r Beth am- spawn spot, ydy e? Beth am... Ie, just paid, paid dinistrio pethau. Just trio aros yn fyw a Na ni. A neud popeth. So, ffeindio pethau hefyd i helpu ti. Dwi'n methu gael dim byw. iawn, mae yna lot o Does stwff da genna i ddim armor, so gen dwi'n methu Skel. survivio'r nether. Hefyd, pan dwi ar Minecraft server fi, dwi mor dda. Hefo armor, nether. Iawn. Matthew. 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 Ti'n clywed fi? Na, Matthew? wedyn dwi'n mynd i spawno mewn y bed. O ie, ti di... Ond ti angen mynd i'r gwely gyntaf i creu'r spawn point, so nawr ti ar Capel Ie, Celyn. na ni. So os ti ddim yn neud y spawn spot yna, mae wastad yn mynd i dod â ti nôl i Capel Celyn. Dwi ddim mewn... So, pam, Just do it. pam bydd Gwion yn symud ti nôl nawr, jyst ewch i'r Hey! gwely. Helpa fi! Oce. Rewch i'r gwely gyntaf. Ie, yeah, dyna ti. Nawr gwasgu gadael y gwely. A dyle ti bod yn oce, okay, jyst bod ti ddim yn dinistrio. O, mae Owain, mae Owain di datrys ei, mae Owain di cael ei. Nawr ti'n gallu mynd nôl. Ti'n dod nôl. Hapus? Mynd mas nawr. I'm swimming in Oce, da. Dwi'n mynd i addo pawb. Na, Yn mor yn y lwcus. thing. Oce. I'm swimming in lava. Iawn, gewch chi gwffio eich gilydd wan, iawn? Be, 16 cheese. Dwi'n mewn gweld. Dwi'n never got this actor yn Kevin Mae Cusky. rhywbeth ar y pont fi'n credu. Gen i'n Neu lan fan'na. Lewis. Dwi'n edrych am cash. Dyna ni. Dal monsters. Na, dim Dwi'n byd. Dal monsters. Aros fan'na, Nid. Aros fan'na. Daf, ti'n ôl, ti'n ôl, ti'n ôl, ti'n ôl. Lle mae ffarmwr hen, please? Dwi'n siŵr. Mae o yma, ond diolch yn symud eto. Lag. Dwi ddim yn symud. Dwi'n reit yn y dechrau. Ti'n gwybod lle mae'r fox da ymyl y lava? Dwi'n reit ymyl y fox. Oh, Dwi'm yn gweld ti symud. O. ynde? Paid torri yna. Iawn. Paid. Ti'n spoiler spawn. Lle wyt ti wan, Lewis? Ewch chi nôl Be? i'r gwely. Lle wyt ti wan? be? Dwi'n restartio Minecraft. O, ti restart Minecraft di? So dwi yn. Oce, met. Oedd y ffordd ddim yn symud, li. O. Pwy yw'r gochwg yma, Ewan? Mion! Mion! Ia. Dwi wedi dod yn ôl i'r rhywle. Mae dwi'n mynd level Oce, dwi'n dod Oce, yn ôl. paid i torri'r gwely, oce? Oh. In the world. Yay! Cinio nôl. Ie, ti'n gallu lladd bobl gyda torches. Wyt ti? Ti'n siŵr? Ie, ti'n gallu Wel, ti ar lladd tân bobl gyda nawr. unrhyw beth. Oh. Na, fydd yn mynd o lava hynny'n pam. Oh, right. Ah! Ah! First time fi cael levitation! O, ewch fyny i'r grisiau te, yr ysgol. Go beth sy'n fan'na. O. What? Ww. Sy'n cael golden armor. A pethau eraill fan'na. Cael nhw. Achos, just achos. Pam? Achos, dwi'n cael golden armor. A mae Helpu yn ti fi. cadw armor ti ar. Dwi angen dod fyny at fanna. Cadw pethau. Helpu. Right, okay. Mae angen bach o ammo i bilio nhw. Come on. Oh, na. Bron da, bron iawn. O, Mae dwi'n yna stwff ar y bont. mynd i... Mae yna stwff ar y bont. Hwnna. Ww, ewch ar y bont, da. Dwi'n mynd i... Fan'na. Lan fan'na. Rwy'n... Ar y bont. O, mor agos daf! Mae yna stwff yna. Marw. Oh. Mae gennau dau arrows gyda ti. Oes nhw'n golden armor ti? Na. Dwi'n mwy pethau. Siŵr? Ie, dwi'n mynd fyna o blaen. Os... Mae yna stwff yna wan, dwi'n gaddo. Llwynog. Mynd yn mor anodd. Ah! Aha. Okay. Dwi'n profi yn... Ni heb hyd yn oed armor. Dyna Mae'n ni armor bach old, o oce? armor Dwi'n nether. gaddo. Mae'n more Mae'n armor lot, dangerous. oce? Iawn. Ti'n gweld y castell lava? Faint dangerous mae'r thing man. Dwi'n trio mynd fyny fanna. Ti'n gweld y castell lava? Hallelujah, hallelujah. Oh, look. Ow! Oh, Dwi'n gwrando. gosh. Oh! Mae'n rhywun! Mae'n rhywun gormod o zombie a thingies up fanna. Iawn. Os yna rhywun yn gweld y castell lava, Ynddo, dwi'n gweld o. iawn, mae yna gist yma ne, iawn, hefo netherite armor, llawn, bwa 7 a 64 saeth yna. Iawn? Rhaid i chi ffeindio y gist. Wait, ond sut ti'n mynd mewn? Ti ddim yn Trwy y gallu- drws fyna, uwch draw. Trwy fyna. Sayonara. Trwy mae gap fyna. Iawn? Helo. Mae drws yna. Na ni. Daf, dechrau. O! Iawn. Ow! Mm. No, because I haven't I'm not creative mode. Ow! Oh dear. Oh, sorry. Sorry. Be da ni'n gwneud? Trio siarad yn Dwi'n mynd Ie, mewn. trio cael y monsters i gyd, Okay, dwi'n ond mynd. trio See ya. cael arfwys hefyd. Ydy nhw chi bod yn hito fi. Fi ddim yn gwybod. Ti angen trio osgoi nhw te, wyt ti? Na, dwi'n gael osgoi nhw. Ie. Dwi'n cael ei mwy armor, yn y ffordd. Ti angen just osgoi nhw fel neidio mas o ffordd. O, bron yna. Trwy'r drws, tro yna. Fi ar y Well done. O na! Mae'n wir! Mae rhyw fath o draig wedi dod lawr, phantom. Oh, oh gosh. Go on, go on. Hwn yn y lava! Hwn yn y lava, William! Mor O, agos. Dwi'n rhaid yn mynd. Falle mynd rownd yr ochr arall. Na, mae yna ddim... Pam ma' i 'na ddim always at all. diamond sword i kilio? Nes i trio rhoi creepers fan'na, Daf, sorry. Dwi'n hyd yn oed armor. Mae yna armor rownd y lle. Matthew, You're giving us armor. mae yna armor rownd y lle, dwi'n Because we gaddo. can't get armor. They, because we can't get Mae'n armor. ffordd fan'na. Ti'n gallu mynd ffordd Na, ti rownd ddim o yn fel. ddim... Mae yna ddim... Mae yna Edrych. ma' 'na ddim opening. Hwna jyst yn chest. A mae'n ddim yn yma. Ie, ond ti'n gallu mynd Did you rownd yr kill ochr your yna, ti? pillager? Did you Oh. kill your pillager? Yna peth dwi'n credu. Ie. Fydd hi'n credu, ti'n credu. Mae'n entrance arall. Na, na, wedyn paid cwmpo mewn i'r lava. Oh, A just pan wyt ti'n dweud Iawn. paid cwmpo mewn i lava. Help! Help, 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 tro yma, help. tro yma. Ti ddim. Oh my god! Daf, yfed ti naeth roi y drws yna fan'na. Na. Okay. Iawn, mae yna bag o armor. Dwi'n rhoi glefydd. Dwi'n rhoi crossbow. Ooh. Bach a dwi ti ddim. A dwi'n rhoi saethau ar y bont. Sword! Ti'n neud e heb. Matthew, ti'n clywed? Ti'n gallu neud Yes, beth? yes, Ti'n yes! gallu neud e, mae'n glitch. Matthew, Deia, ar y bont. Wel, ti'n yn gallu neud e Ar y achos bont, mae'n Deia. header. Ar y Oh, bont. you've gotta be kidding O, me. dwi'n gwybod sut ti'n Na, neud e. ti'n gallu neud, ti angen just neidio No mewn i fe. fair! Ti'n spin jump What a no fair! Ie, ti'n sprint You've jump. gotta Ie. think you've got to Fi run yn, like fi a yn, PvP. fi yn, fi yn, fi yn. Ti'n ddim yn spin jump o. Beth yw e te? Ti'n hold o hyn lawr pan ti'n neud e. Fel hyn, ti'n cwyfo thing, a wedyn ti'n neud crouch wedyn. Ah, okay. Alright, trio hwnna te. Bydd e'n gweithio. What? O, dwi'n marw! Okay. Right. Be di'r pwynt o bod yn y nether Go on te, go on te, go on te. Go on te. Dim Oh, yn edrych iawn. Ti ddim neud achos o stupid. Ti angen ti angen mynd trwy heb iddo fe. Ti angen neud yn gyflym Fydd te. i ddim yn neud e eto. Oh dear. Fi'n gwybod hwn yn Osgoi'r things yna sy'n hedfan. No, fireballs. Oh no! Got it! Got it! It's been jump! Oh! Fi'n cael fe Bron just yna. pan wyt ti'n neud e, wyt ti'n gweld e. Gweld Yeah. yeah. fan'na. Na ni. Paid syrthio. Paid syrthio. Paid. Aros. Paid syrthio. Aros, aros. Na ni, na ni, na ni. Ti'n mynd i neud e. Ti'n mynd i neud e. Lewis? Y mob dyna. O, Valens! Nawr gyflym. Lle wyt ti felly? Yay, ti di neud e! Ie. Ewch lan! E? Na, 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 na. Wyt ti yn y gem? Na, na, Oh, na. Fi 'di jyst- na. Ti'n Wyt ti gwbod mewn sut i o? neud Ti'n e. gwybod sut i neud e, wyt ti? Na, dwi'n... O, na chdi. A y way ti'n neud e, dwi'n mynd i mynd y ffordd hyn. Ie, i osgoi pobl drwg. Now we're talking, boy. Now we're talking. Hapus one? We're talking now, boy. Let's kick some butt. Mae yna PvP, oce? Now we're So mi talking, fedrwch boy. chi cwffio eich Now I gilydd. got some armor to kill you, Deathman. No! Oh dear. This is American armor. Get them alone and Oh, all. ti di... Dyle fi edrych lawr pan dwi'n neud yna. Ie, cael gwared o'r lava. Ie, ti di mynd trwy. Na! Rhywun arall mewn. Ie, ond ti'n gallu cael yr armor gan nhw os ti'n lladd nhw. I lucky the That's lady it. no. Ti'n curo. Pwy? Na, fe ddim yn impossible. Fe'n impossible i lladd. Ydy e? Ie, fe'n creative. Ah. Ti rhywun yn y Na i- person ti di Na i helpu chdi wan, Dafydd. Lle mae fy sword? Sword! Hey, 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 what's going on here? Matthew. Ofalus nawr. Ti'n gwybod sut i wneud o? Na i helpu chdi, Dafydd. Okay. Yes. Dyna ti, dyna ti, dyna ti. Dafydd, Go on, go on. No, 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 no. Ah, edrych lawr wyt ti dweud? I gael gwared. Gael o'r- yn y Help, i gael fy Hwnnw thing. ddim yn deg. Oh, no. Ie, ond ti angen mynd rownd y lava, wyt ti? Na, ti ddim yn gallu neud hwnna. Na? Na. Please, Sure, guy ma' bach o O, help. ti jyst angen cael o... Please, Matthew. Please. Ti'n gwybod pam ti'n cael netherite armor? Matthew. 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 Chelsea. Matthew. What is the king back? Ow! No, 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 Pam please. ti ddim yn mynd ar y bit arall te? Mae angen Ar bod y yn crates gyda... lan y top Mae fan'na. angen bod gyda lava, ydy e. Fi ddim yn siŵr. Mae yna bits eraill o gwmpas, Yeah. nid just y bit yna. Finally. Nawr dwi'n gael cael... Have a proper Matthew. Wait, Matthew. No! before fi yn cael fe. Dwi'n mynd i lladd before fi. Dwi'n mynd i pwysio fe mewn i lava. Wait, Okay. gyda... Oh, Ah, oh, another... oh, Gyda ma' 'na netherite darn armor. Ti'n mynd hynod o gallu dywyll dau ar y o map. armor, achos Ti 'di gweld lle mae ma' gyd y nhw'n pethau drwg? nether. Ie. Oh, does gen i dim byd Na be, dda. dwi? Mae yna darn tywyll iawn ar y map, de. Ie. Mae gyd y pethau drwg. Oh, Hey, pam nes ti O, da, ie, mynd â lwyd yna, does? Neb yn gallu Gynna i night vision, Lisa, dwi'n gweld nhw. Oh, phobia. O! Na, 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 stop. Stopio fe. No. Oh, stop. Ah. Stop. Pam, bob tro. Bob tro. Gawn ni weld beth ti'n gwerthu. Gadd no, dwi'n gadd no, dwi'n gadd no. Impossible i cael fy armor. Yeah, Dwi'n gadd no. Gael Go on, yn y go, top, go, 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 Mr. Dos, Salmon. dos, dos, dos. gael yn y the power of my fist. Ofalus Da iawn, nawr, dod da lan fan iawn, hyn. da iawn. Achos paid gwmpa mewn i'r lava. O, anlwcus. O, edrych ar y llawr, ti ysgoi... O, mae armor fyna. Mae di O, marw. mae'n rhywun yno. Ie, yeah, ond ti'n gallu just nôl yr armor yna. Mae'n rhywun yno super am i fi. Netherite helmet. O, mae rhywbeth yna. Bwa saith. Na, crossbow. O, right. Dwi'n mynd i, dwi'n mynd i Crossbow edrych am test. sword. Nawr ni gallu mynd lan fyna. Ofalus! Ti'n marw achos ti'n gyffwrdd ar lava. Ewch lawr. Ma. Ewch lawr. Pethau Lawr. Dwi'n gallu. Ti'n meddwl, Gen i ti'n ddim marw yn wedi lava. codi nhw. O, na. Symud i Dwi'n ffwrdd. mynd i, ond paid â phoeni, paid â phoeni. Mae ddim yn fel rhywun arall yn mynd i take over. Ocê. Marw! Oce, dwi'n mynd fawr. Achos mae ddim yn Ta-ra. fel... Matthew. O, na, Matthew. mae'n lava. Hopefully mae ddim Mynd mewn lava. Matthew. Stop. Matthew. Please, no. Dwi'n cogi pob beth pob tro. Matthew. Mae faces yma'n Andy. Y armor wedi... Bydd hi'n cael y netherite armor, ond unfortunately, bydd yn mynd mewn lava, a wedyn bydd y netherite armor yn burn o. Mae'n mynd anodd. Ydy yn gallu llosgi? Ie, mae O, na. yn gallu llosgi. Gan o'n y criw masif Dwi'n yma. credu fydd y netherite armor O, dal na. yma. Wel, that's be, mae ddim. Na, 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 na. Dwi di just... Bydd rhywun... Bydd just yn Oh dear. Mae'n fi doniol i dweud fe eto. Mae'n chest ochr arall. Na, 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 na. Bwyd o fe, na, na. Na, na, Dwi'n gwybod, dwi wedi bod yn chest. na, na, na. Na, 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 na. Dim... Ma' 'na... Dwi'n credu Oh, mae'n secret killing mewn fyna. dude! Ie, dwi ti boi. Finally, some Ie. fucking Beth am time! mynd i ffeindio boxes arall? Daf? Mae 'na Ma' 'na boxes eraill. O, na, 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 na. O, mae 'da ti rhywbeth. Ewch i ffwrdd i cuddio am ychydig i gweithio mas sut i Ow! wneud e. Oce, nawr ti'n gallu saethu pethau. So, pawb ti ddim yn... Be bydd Just, hi'n neud yw bydd hi'n O, mynd mewn de, fan'na. ti'n siŵr? Go on ten, just neud e. O, ddim yna Rhywun just lava. mas i fas. Dwi'n gwybod ti'n take a bed. Oh dear. Dwi'n take a bed a dwi'n mynd i mynd i gwely. Ie, yeah, ond paid, achos ti'n mynd i colli respawn spot ti, a wedyn ti'n mynd i... Na, bydd hi'n Ti angen mynd i gysgu te, Ie, achos wedyn bydd... mynd i gysgu gynta, neu bydd ti'n mynd i Ie. colli Na, mae 'na respawn spot. monsters. Mae 'na monsters. Dim ots, ond ti angen neud e. Ie, ond ti ddim yn gallu mynd i gwely pan mae monsters nearby. Oh, okay. Hey, yn O, y gadle nawr te. Dwi ar y top. Leave bed. Ti O, dim dwi ond wedi angen neud cylio y main bed. blazes dwch ma. Ewch nôl i... Ie, okay, great. Nawr, bydd yn mynd fyna, bydd yn hawsach. Hey, ta-ra, Okay. fach. It's that la long. Dun, dun, dun. See? Beth... Hey, dyna lle mae'r bed. Dun, dun, dun. O, na. Ar y ffynnu, ti'n mynd dau o un... Wel, un ti peth yn. lava. Edrych, ti yn. Mae just... Mae lava gryf. Edrych. Okay, okay. Ofalus nawr. Ti'n mynd gael ei wneud O, hwnna. sim byd fan'na, anyway. Ti? Mae na, ond... Just dot, just dot rownd y geese, Rich. O, beth... Be, be? Ti'n mynd... Dot, just dot rownd y geese gwahanol. Iawn, da funud, jyst wrth i sgwennu rhywbeth yn hyn. Oes na byd yn fanna? Beth o? Beth yn fanna? Fe'n trio cael fe i arw. Okay. Trio cael fe... Mae'n gallu mynd lan fyna. Dwi'n dechrau fod ei agosach at yr... Ie, ie. O, na, na, O na, lava wedi cael ti na. O, mae'n Fe 'di anodd y cael bit fe yna. hefyd. So, pan dwi'n mynd fyna next, bydd hi'n gallu cael fy netherite yma, achos bydd hi'n spawn close. Na, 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 ddim fe. Na, na, ddim, ddim fe. Ddim fe, na. Ddim fe. Okay, ready? Okay. Ti'n mynd y twn bach. Achos fydd Els? hi'n marw fyna. Well, Wait, na. Bydd ti... Dwi wedi cael fy kilio'n barod. Mae di... O. Yes. O fi gyd o gyd o diamond A armor. mae'n Mam. mae'n mynd i... Mae'n mynd i lando O, yma. mae'n mynd i bownsio arno ti, ydy e? O, maen nhw Ie. gyd ar, yn bownsio yn y lava. O, right, mae dy ti netherite helmet. Now, ble di sword? O, Mae sword. gobeithio mae'n mynd i bownsio i ti. O, ma. Dwi'n mynd i gael fy pethau i nôl. Ia, hold the boss, lle wyt ti, Oshi? Mae'n survive o'r pethau dwch ma sydd Ocê. angen. Iawn. A reit ti isio? Lle wyt ti? Be ti isio? A, ne, pwy, pwy, F. O, Lle mas ti? Lle dwi sydd ar ôl? Oh wow, congratulations. Llefydd. Colli pob beth! Ie. Ma' chdi- Gallwn fi gael gold sword. Dau gold sword. Donio. Don't ddim ar ddau. Dwi'n cael bob diamond armor. Oh, come on! Ia, dwi'n gwybod beth i wneud, iawn. Oedd full nether armor. Ond oce, na'n dod i'r Teleportio pawb i fama, oce? Dwi'n totally messed up. Mae gen i stwff chdi, Dafydd, oce? Iawn, pawb i fama, pawb i fama, pawb i fama. Dwi wedi colli bob peth. Mae poeni. Oh, man! Dwi'n ei fod. Ti'n cwffio. Ti wedi colli dy... Ar y fama, ar y fama, ar y fama. Oedd y rhaid a na ti dwi'n gan fi. O, na, oce. Ow! Man! Get out of me! Oh, you gotta be kidding me. Matthew, ti'n clywed fi? Matthew? Matthew? Yeah. Ti, wyt ti'n clywed Gwion? Ynddo? Na. Na, dwi'n mynd clywed Gwion. Mae'n deud lot, mae'n ateb lot. Dwi'n mynd clywed Gwion. Oce. Dwi'n gallu gweld ti, ond dwi'n... Does gen i ddim lot o bethau. A pan da chi'n ffeitio chdi? Fine, player. No, Matthew, ti'n clywed fi wan? Seriously, you've got to take a pillager hefyd. Yn iawn ar bwyd. Di pawb yn clywed fi? Ie. Matthew, ti'n clywed fi? Oh. Ta-ra then, dwi'n mynd i gwely. I think I'm going to the bed. I keep getting killed. Oes na bwyd? Bwyd, as in, fwyta. Oes na bwyd? No, gen i'r bwyd i chi. I Dylan. Oh, sorry. Oh no! Gwion, nath Ia? o quitio fi. O, pam bod ti'n dad fi? Na, mae'n iawn, mae'n iawn, mae'n iawn. Stopio chwffio, please. Stopio chwffio. O na. Mae na, ma na thing sy'n teleport. Mae'n ca, dyn nhw'n nhw'n attackio diablo sy'n attackio nhw, neu os sy'n edrych o'r ben llyfn. Iawn. Cadw dy... Cadw i lawr. That's so cool. Go, Alan. Cadw bron yn destroy fo. Na ffordd o'n i... Dafydd? Ie. Lle mae Dafydd, Dad? Yma? Dafydd, ti'n ma? Daf? Ie, yeah, na i dod â cymeryd fe draw. Mae jyst wedi cael gwallt wedi torri. O, gwallt. Multitasking go iawn, hwnna. A fi'n cyfro fe sy'n ei job gwael i fe. Bydd e'n grac pam daw e'n ôl. Oce, ti Ble ti ti eisiau ddim yma, Dafydd? O, o, troi rownd. Ie. O, yn y Stwff o. cornel. Na, na, fyma, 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 fyma. Ie. Lle dwi? Okay. Stwff ar lawr fyma. Hwnna, a hwnna. Okay. Ges di un? Do. Oce, dyna ni. Da. Dewch i spawnio Ender Dragon! Bydda hynna yn crazy! Ne. Oh, sorry, sorry, o'n i gorau. Gyd i... Sorry, mae'n gael, da fyny. Oce, dyna chdi, hwnna, o, Okay. oce. Yay. Ah! O! O, No. di. Na, paid â fi Na, na. feio kilio fi. Okay. Oce, O. Iawn. Mae Hey. siawns nawr. Okay. Paid â kilio rat. Iawn, Hey, trio gael please. peth, How iawn. you doing, Trio peth. pillagers? Ti'n gwneud hynny? Be dwi eisiau, Gwiz? Gael pob peth. a Ie. Yeah, clirio'r just holl kill your lle. pillagers. Oce. Mae'n rhaid pawb wneud Hey, o. pillagers. I constantly whacio. Dwi'n trio destroy hwn. Pillagers spawner. Fe os da ni'n Hey, destroy, kill your... stop nhw o spawnio. Ca, dwi'n gael digon amser i despawnio nhw. Elen, os ti eisiau dweud o, be di yr... Be di yr... Fama, yr stone hut. Fama, stone hut fama, ca? Dwi'n rhoi drws yn lle. Be? Mae drws yn ei stopio bobl. Cofio cael drws neu neu bydd zombies yn dod o mewn. Ca, dwi'n mynd i roi stwff yn y chest yma, ca? Os na unrhyw ender pearl i ni teleportio? Na, yn anffodus. 4. Alan, dwi'n rhoi stwff yn y chest. Double kill. Right now, mae hynny just... Na. Gwion, mae rhywbeth... Oh, wait, now we're talking. Na, Na, rhoi Minecraft yn mynd. Hey, did you kill him in one shot? Oh, now. Now we're talking, baby. Yeah, let's kill him down. Yeah, baby. Ow! Watch it, man. Get away from me. Pam ti'n siarad Saesneg, Matthew? Ah, Watch it. Mae'n gynnu bach o rotten flesh. Ti isio bach? Ti isio bach? Ti isio bach? Ti isio bach hwn? Ti isio bach o rotten flesh? Ynda, hefyd, na. Yay. Mae Hwnna. gynnu bach i pawb. Dwi'n bosses e, rhywbeth nhw efo stwff Pwy da. 'di'r bosses? Fel yr... Yay. Hwnna. Thing melyn. Na, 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 na. Fel Pwy 'di'r thing melyn? Dyna fo, dyma'r gan. Ti'n mynd i roed o lawr, fatha. Be? Freezes dyn nhw. Os ar beth gen ti fatha helmet fel hyn, de, a clicio fo fatha bo chdi'n mynd i roed o lawr, cogio. Ah, okay. A dyn, litha, ddod ar dy ben di. O, na, roi'n wrong. Di ar nawr? Na. Tri eto, pwysio ar opposite. Na, mae jyst yn mynd drop am fi'n gwasgu lawr. O. Mae'n rhywbeth yn y drôr. Byddwn ni cuddiad allan yn y tŷ. Okay, na i trio pethau gwahanol. Neu, pwyso sgwar amdano Wedi fo. hwnna di wneud e? Ond di, di tad, Yay, L2 yw e i fi ar PS2. A 4, sorry, PS2. Byddai'n mewn trouble mawr. o, PS2. Oh dear. Oh, gosh. Monsters i gyd. Monsters i gyd i mynd. O, mae'na llwynog yma. Come on. Monsters. Wait, gyd nhw? Dwi wedi gweld iddo. Look for yourself. Dim gyd nhw. Pwy sy'n dal yna? Mae yna rhywbeth fel hwnna. Oh. Hei! Mae yna rhywun ar y llaw. Disgwyl, dwi angen... Oce, dwi'n cau'r drws ma. Mae yna bobl eraill yn dod o mewn. Da ni angen stopio. Oh, Netherite leggings! Dwi'n mynd mwy o Netherite armor stuff. Dau, un, diamond. Mae o'n mynd i drio startio. Hello. Alan, mae'n... Un o'r bosses, ia. Ender Pearl! Mae'n mynd i spawnio Pearl, please! fel yna. Mae'n mynd i spawnio creeper neu rhywbeth. Mae o'n mynd i spawnio creeper. Gai weapon ymlaen. Gai weapon ymlaen. Mae'n definitely. Oce, gei di... Wow! O na, falle. Please! Help! Mae yna beast bach yn mynd ymlaen yn fan'na, Gwys. O, na, di... Ah! Sorry! Yeah, bit Sorry. bynnag. I just whacked him off. Oh no! Mae'n fath o rhywun zombie. Sorry, dude. Oh, gosh. Be di twysio stwff ti? Sorry, good. Yeah, whatever, yeah. Ow! Oh, yeah. Dwi'n eisiau marw. Nice. Let's do this, baby. That's why I invited him. Creeper, mae'n mynd i spawnio. Some weapons in it. Oh. Gwys, Gai weapon. Oce, so... Ah, run! God, no. Mae'n a ghost guy. Bach mwy o stwff hefyd. Os ti'n rhoi pethau yn potion, os ti'n meddwl. Do. Dilyn fi, dilyn fi. Mae'n oce. Na i protect ti, mae'n oce. Wow, mae gan zombie attack. Mae gan zombie attack Owen. Na, cicio na. Dwi'n dead. Mae gan Owen. Nes i ddweud sorry! Iawn. Aw! Mae'n dod â'r sesiwn i ben. Hwna, be di dy broblem? Dal. Robin! O, diolch! Nes i roi fi everything! Na, mae'n... Na. Mae'n mynd trwy'r thing. Ta-da! Mae'n mynd mewn... Hello. Iawn. I killed the dude. I kicked her off by accident, and I was just trying to kill me. Then I killed the man. Oh, Hey, dude, mae gyd o stwff ti'n angen. lock get out, man. Mae'n mynd i iawn. Mae'n mynd i drop y stwff trwy'r to, oce? Mae'n mynd i drop y stwff. Oh, zombie, zombie, zombie. Oh, sorry. Sorry. Oh. Crunch, crunch. Oh god. Oh, maen nhw gyd stuck yn y thing. Oh, good. Hey, gael i just break! Nhw'n stuck yn y pyramid. Na, na, na! Na, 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 na! Dwi'n yn galad! Oh, gosh. Dwi'n trio cael gwared nhw. Dod trwy... O, oce, ni'n mynd agor gymaint hynny. Have you wasted galad i gael gyd o'r stwff na? Ti'n gwybod, ti'n gwybod. Da ni gael nhw'n ôl, wan, da ni gael nhw'n ôl. Da ni gael Ti'n nhw'n gael ôl. wenyn? Iawn, let's go, ni gael nhw'n ôl, wan. Da ni gael nhw'n ôl. Hey, zombies. Ni gael nhw'n ôl. Wait, mae'n chest yn yr ochr yma. Oh, sorry, ti'n siarad cat i fan'na. Iawn. Stop, yeah! Kilio fi! Trio kilio fi! Ti'n gwybod mae gen i nether armor, so rhaid i trio kilio fi. Mae hwn yn mor anodd i Dwi'n ladd. mynd i kilio ti. O, sma. O, sma. There. Okay, dwi jyst yn ffeitio zombies. Okay. Aros fan'na, aros fan'na. Paid â trio cilio fi eto, neu na i cilio ti nôl. Ddim ti, ddim ti. Ti'n agos i fi. Dwi am cilio'r person sy'n trio cilio fi pob hyd. Hei, dwi angen bit yn bach. Iawn, oce. Ar nodyn yna, na ni ddod i ben, iawn, ond neith Rich i gliro beth Mr Salmonus. Oce? Dwi actually... Iawn, iawn, gwrando. Rich, Gwrandwch ar y funud. Wsos nesaf, da ni'n adeiladu castell Aberlleiniog, so da ni'n berchen ar gastell yn lle dwi'n gweithio. So da ni'n mynd i adeiladu hwnnw. So, dyna da ni'n neud wrth nesaf. Ydw i allan o'r bedrock thingy? Oce. Beth ti'n feddwl? Teleportio fi allan! Fi efo ender pearl, nath i taflu o mewn i cwp. Teleportio nôl i Peppa! I'r lle, i'r ben. Please, dwi angen help! Ha? Iawn, Ooh, oce. dwi'n gwybod beth Iawn. i'n neud. So, Roasted! na ni siarad ti wythnos nesa, oce? Oh, come on! Na ni siarad ti wythnos nesa. A diolch yn fawr iawn i chi rhan, oce? Ne? Diolch i chi. Diolch i wythnos nesa. Diolch, ta-ra. Dim Ta-ra. Diolch. Ta-ra, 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 ta-ra,